Mae Cyngor Caerdydd wedi creu system rithwyr ar-lein sy'n eich galluogi chi I gael mynediad i'ch trwyddedau parcio a'i rheoli mewn mater o eiliadau. Gallwch ddefnyddio My Permit ar-lein ac ar yr app symudol newydd, sy'n golygu y gallwch rheoli trwyddedau parcio, trwyddedau ymwelwyr, trwyddedau busnes, trwyddedau stryd ysgol, a llawer mwy. Rydym yn achub coed drwy waredu trwyddedau papur. Mae swyddogion gorfodi parcio yn gallu gwirio eu drwyddedau drwy nodi rhif cofrestru cerbyd ar eu dyfais llaw. Mae hyn yn golygu na fydd angen I chi nodi unrhyw beth ar eich cerbyd mwyach, felly bydd dim angen poeni a eich trwydded wedi'i harddangos yn gywir. Gall My Permit Caerdydd hefyd adnewyddu'ch trwydded yn awtomataidd, sy'n golygu eich bod chi'n gallu cael sicrwydd eich bod wedi parcio'n gyfreithlon bob amser. Bydd costau rhai trwyddedau yn dibynnu ar y math o gerbyd yr ydych yn ei yrru. Diolch i'r system My Permit newydd, byddwn nhw'n awtomataidd yn cyfrifo cyfanswm cost eich trwydded ar sail eich manylion cofrestru. Mae parcio I ymwelwyr hefyd yn cael ei ddiweddaru I fod yn addas i'r unfed ganrif ar hugen. Gallwch brynu oriau I ymwelwyr ar eich cyfrif My Permit. A phan fydd rhywun yn galw heibio, gallwch fewn gofnodi eich cyfrif a chofrestru eu cerbyd er mwyn iddynt allu parcio. My Permit Caerdydd. Gwnewch e heddiw, nid nawr mewn bach. Parcio, syml.